Madyambu lamanene hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta eka Prayer Oven hi ri aka siku ra ku hetelela swa kahle swi ya ku endlekeni swa xiyimo xa le henhla hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Ina hi leyi buku ya hina hi lava ku ya twa rito ra Xikwembu ni ri karhi ni ni xeweta malandza ya Xikwembu hinkwawo lama nga kona na masocha hinkwawo lama nga kona eka Prayer Oven. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa hi ri karhi hi ya ku beni ka tambu. Yakobo chapter 5 eka verse number 17. Rito ra Xikwembu ri hlayeka hi ndlela leyi. Ri ri Eliya a ri munhu ku fana na hina, kambe u khongerile hi ku hiseka leswaku mpfula yi nga ni, kutani hi malembe manharhu ni tin'hweti ta sikisi mpfula a yi nanga emisaveni. Endzhaku a tlhela a khongela kambe kutani tilo ri nisa mpfula ni misava yi humesa mihandzu ya yona. Va ka hina ni lava ku ya dyondzisa eka siku ra namuntlha ehansi ka nhlokomhaka leyi nge when the hand of God is upon you. When the hand of God is upon you. Loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina. When the hand of God is upon you. I nhlokomhaka ya madyambu ya siku ra namuntlha. Loko ni langutisa hina hi nga kona haleno, ni vona vanhu lava voko ra Xikwembu ri nga le henhla ka vona. Swi tiveni ku mi ya huma aovhenini eka siku ra namuntlha, voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Eliya rin'wana ra masiku a khongela, a byela Akabu a ku eka Akabu, a ku nga ni mpfula 3 years hinkwayo na tin'hweti ta sikisi ku fikela laha mina ni nga ta vula nchumu. A ku na mpfula leyi nga tana loko mina ni nga vulanga nchumu. Ene hakunene malembe manharhu ma hela na tin'hweti ta sikisi ku nga ni mpfula. Endzhaku ka malembe walawo, Eliya a ya tshaveni a ya khongela. U ri nakambe eka Akabu, Ni twa mpfumawulo wa mpfula, rhanga u ya aIsrayele, hikuva ku na mpfumawulo wa mpfula yi nge le ku teni. Hakunene Eliya ku ba karhi a rhuma nandza wa yena ku a ya a ya kamba a tlhelweni ra le vuxeni a vona xipapana a vuya a ku ni vona xipapani xo ringana na xandla xa munhu a ku ri ra vu-7 kasi xipapana lexiya a ku ri voko ra Xikwembu leri kotaka ku endla swa matimba leri kotaka ku endla swa xiyimo xa le henhla i voko leri nga endla ku pfula yina endzhaku ka malembe manharhu na sikisi wa tin'hweti loko Eliya a vulavurile a ku loko ni nge se vula nchumu a ku nga endleki nchumu se voko ra Xikwembu a ri ri henhla ka yena loko a vula swilo a swi endleka hakunene vamakwerhu ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge when the hand of God is upon you ku humelela yini mfundhisi Mashava loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka mina hosi yi ta mi pfuna yi mi katekisa loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina mananga ma ta cinciwa mananga ma n'wina ma va nambu lowu hanyaka ma va nambu wa mati lama hanyaka i khale mi ri ndzeni ka mananga ya tixakaxaka loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina mananga ma cinciwa ni vona mananga ma n'wina ma cinciwa ma hundzuka ndhawu ya kahle ma hundzuka ndhawu ya rihlaza ma hundzuka la ku nga na swakudya ma hundzuka ku humelela mananga lawa a va mi hleka hi wona mananga lawa a va mi sandza ma hundzuluxiwa hi vito ra matimba ra Yesu loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina mo ni ku eka n'wina mi ta humelela emahlweni ka valala va n'wina laha lavo tala va nga feyila kona n'wina mi ta humelela kona you will succeed where many people failed ni ri mi ta succeeda laha vanhu vo tala va nga feyila kona in the name of Jesus kwala va nga tsandzeka kona. N'wina mi ta swi kota kona hi ku voko ra Xikwembu ri le henhla ka n'wina. Mo ni ku eka n'wina kwalano mi nga kona, mi ta vuyisela ni vutomi bya vanhu lebyi se a byi tshikiwile, vanhu lava a va tshikiwile, vanhu lava a va cukumetiwile, vanhu lava a va lahliwile, n'wina mi ta kota ku va rholela mi vuyisela vutomi bya vona va hanya nakambe va titwa va ri vanhu lava tekeriwaka enhlokweni ntsena loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina. Ni vona masocha ya prayer oven lawa voko ra Xikwembu ri nga le henhla ka vona. Oh, Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa hi matimba ya malokwetsima. Loko voko ra Xikwembu ri ri eka n'wina, mo ni ku eka n'wina mi ta humesa xuma xa xiyimo xa le henhla endhawini leyi a va cukumeta kona malakatsa arabavoxikarabasa kwala a va cukumeta kona malakatsa swilo leswi vo ngo a swa ha pfuni nchumu n'wina mi ta humesa xisefo la malakatsa ma nga kona Oh, when the hand of the Lord is upon you. Loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina, ri le henhla ka n'wina kwalano mi nga kona. When the hand of God is upon you. Ku humelela yini mfundhisi Mashava? Loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka mina, mo ni ku eka n'wina, Xikwembu xi ta mi pfuna ku ta va na ti-opportunity mo ni ku eka n'wina ku ta pfuka ti-opportunity ku ta va na chasi laha a ku nga ri na chasi hi matimba ya malokwetsima lava lwaka na Xikwembu lava lwaka na leswa n'wina leswinene kwalaha va lwaka kona na n'wina ku ta pfuka opportunity ya leswinene hi matimba ma lo kwetsima kwalaha ku ri na ti-discouragement laha a mi hetiwa matimba ku ta pfuka swa matimba hi ku voko ra Xikwembu ri le henhla ka n'wina when the hand of Lord when the hand of the Lord is upon you loko voko ra Xikwembu voko ra hosi ri ri henhla ka n'wina mi ta aka doroba eswitandini amakaroboboxika mi ta aka doroba eswitandini a ni swi tivi ku mi ya maka doroba ra njhani mara kwalaha village-ini ku ta va na vanhu lava nga ta ta va ta pfuneka aka n'wina hi swilo leswi a va fanele va ya Benstore hi swilo leswi a va fanele va ya ka Malamulele hi swilo leswi a va fanele va ya Polokwane hi swilo leswi a va fanele va swi landza Joni va ta swi kuma kwalano village-ini hikwalaho ka n'wina when the hand of God is upon you ku ya humelela yini mfundhisi Mashava favor ya Xikwembu yi ta mi veka ka ndhawu ya right riba xanda ra vabo loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina favor of God will allocate you in the name of Jesus I say the favor of God will locate you and overtake you hi matimba ma lo kwetsima kwala mi nga kona Xikwembu a xi mi endli hi tintswalo favor ya Xikwembu yi ta va henhla ka n'wina yi mi veka ndhawini ya right yi tlhela yi overtake hi ndlela ya xiyimo xa le henhla loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina a hi beleni Xikwembu mavoko kwala hi nga kona when the hand of God is upon you hosi a yi mi pfuni a yi mi endli hi tintswalo hi matimba ya malokwetsima kwalano mi nga kona loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina va ka hina la a va vekile mindzilikano n'wina mi ta tsema mindzilikano hi matimba ya malokwetsima when the hand of the Lord is upon you swa kahle swi ya ku endlekeni hi ndlela ya xiyimo xa le henhla ntsena loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina ku ya humelela yini mfundhisi Mashava mi ya fika eka tindhawu leti vanhu a va ku mi nge fiki naswona mo ni ku eka n'wina mi ya fika ne le matikweni mi ya hundza ne tibodara leti a va ku mi nge ti hundzi mi ya fikelela tixaka leti a va ku mi nge ti fikeleli ni vona matimba ya Xikwembu ni mi vona mi ku mi tlakuka eka bindzu ra n'wina ni mi vona mi ku mi tlakuka eka swa dyondzo ya n'wina ni vona mi ka mi tlakuka aka tipulani ta n'wina hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta ni vona swa business ra n'wina swi crossa na tibodara. Swi pfuna na ve le matikweni me le handle. Nhundzu ya n'wina yi ta cross-a na tibodara yi ya pfuna vanhu lava matiko me le handle. Why Mfundhisi Mashava? Voko ra Xikwembu ri le henhla ka mina. Loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina, kwalano mi nga kona, mo ni ku eka n'wina, Xikwembu xi ta mi katekisa. Xikwembu xi ta tisa vanhu va kusuka matikweni me le handle va ta va ta mi katekisa, va tindzimi tin'wanyani tin'wana na ku titwa a mi titwi, va ta ta va ta mi blessa hi ku voko ra Xikwembu ri le henhla ka n'wina mhani, voko ra Xikwembu ri le henhla ka n'wina papa, voko ra Xikwembu ri le henhla ka n'wina kokwani, voko ra Xikwembu ri le henhla ka wena mutsho. Ku tata vanhu va suka matikweni me le handle va crossa tibodara va tela ku katekisa wena hi nhundzu ya vona hi matimba ya malowo kwetsima ntsena loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka wena. Ene kwalano mi nga kona voko ra Xikwembu ri le henhla ka n'wina, ri le henhla ka n'wina voko hi matimba ya malowo kwetsima. Vanhu va ta twa hi n'wina, vanhu va ta twa hi ta n'wina kusuka ematikweni me le handle. Loko se va twile hi ta n'wina, lava nga ta va va twile hi ta n'wina va ta zama hi matimba ku pronounce vito ra n'wina, va ta tshama hansi va dyondza ku pronounce vito ra n'wina, va nga ri twisisi kahle, va pronounce xivongo xa n'wina. Ni vula lava tindzimi ta le handle va ta dyondza n'hweti hinkwayo va kha va dyondza ku pronounce vito ra n'wina, ku vula xivongo xa n'wina, ku vula vito ra n'wina ntsena, hikuva va ta va va kha va tsakela ku ri tiva na ku kota ku ri vitana. When the hand of the Lord is upon you, loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina, ku ya humelela yini mfundhisi mi nge se khongela? Loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka mina, mo ni ku eka n'wina kwalano mi nga kona, a ku na nchumu lexi nga ta mi tsandza, hikuva leswi tsandzaka vanhu a swi tsandzi Xikwembu, hikuva Xikwembu xi kota hinkwaswo hi matimba ma lowo kwetsima. Loko voko ra Xikwembu ri ri henhla ka n'wina, vana ni ready kwalano mi nga kona, vana ni ready ku amukela mikateko ya xiyimo xa le henhla hi matimba ya malowo kwetsima. Tindhuna leti a ti karhata ti file, ku na kosi efun'weni wa munyama, hikuva tindhuna timbirhi ti file, ku fana vanhu va 100, hikuva ntlawa luwa wa 50 wu file, lowu a wu ri wa ndhuna yo sungula, na ntlawa wa 50 wu fa ka ndhuna ya vumbirhi. Swi vula ku 102 wa vanhu a va ha ri kona eximoyeni, va fini efun'weni wa munyama. Ku na kosi lowukulukumba, ndhuna yo hetelela yi khisamile emahlweni ka n'wina. Why Mfundhisi Mashava? Hikuva voko ra Xikwembu ri le henhla ka n'wina, voko ra Xikwembu ri famba na n'wina, voko ra Xikwembu a ri nga suki eka n'wina. Hinkwako la mi yaka kona, voko ra Xikwembu ri le henhla ka n'wina. When the hand of the Lord is upon you, Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa, mi kuma favor hinkwako la mi fambaka kona. Katekani hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Mi swi tiva ku endzeni ka ovhene leyi, voko ra Xikwembu ri le henhla ka n'wina hi matimba. Eliya a ku, A ku nga vi na mpfula ku ringana malembe manharhu na sikisi wa tin'hweti, kumbe malembe manharhu na hafu, ene mpfula a yi nangi. A ku, Loko mina ni nge se vula nchumu, i munhu loyi voko ra Xikwembu ri nge le henhla ka yena. A ku, Loko mina ni nge se vula nchumu, mpfula a yi nga ni. Loko a gonya tshaveni a ya khongela, hakunene mpfula yi na, hikuva se a vuri xan'wanchumu. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Se ha n'wi vona Jakobo la, a tsala a ku, Eliya a ri munhu ku fana na hina, kambe u khongerile hi ku hiseka leswaku mpfula yi na, leswaku mpfula yi nga ni. Kutani hi malembe manharhu ni tin'hweti ta sikisi mpfula a yi nanga emisaveni. Endzhaku a tlhela a khongela kambe, kutani tilo ri nisa mpfula ni misava yi humesa mihandzu ya yona. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. Na Eliya a ri munhu ku fana na mina na n'wina. a khongela Xikwembu xi n'wi twa, matilo ma n'wi twa, na mina na n'wina hi vanhu ku fana na Eliya hi khongerini aka prayer oven swa kahle swi endlekini hi matimba ya malokwetsima. God bless you again and again. A yeni hi ya yingisela rito hi ta ya hi ya khongela. When the hand of the Lord is upon you, wa vula swilo u declare swi humelela. In Jesus name. Amen and amen.